Nyadi diatu kitai begulai baru ba cherita Bujang Lemau Matau Menua anak Tegung Remaung Sana. Kitai nyemanggai ba tusun ti ke 35 sekali tu. Iya nyelai aku meri besai terima kasih ngagai semua kita kadang selalu ninga ke cherita tu nyentuk ngagai maya tusun ke diatu. Aku arap ke bala mayuh nya betambah mayuh. Nya alai mayuh meh kitai ari beluh nyaru arang banyak ari meretak tinting kedang munyi ku orang. Nya alai ka mayuh meh kaban belayan kitai ke sama begempuru ninga ke jerita Bujang Lembau tu. Ba tusun ti ke 34 nya tadi iya dilengka ke ba senentang anak Temenggung Demang ke benama Endu Dara Cherira tu tadi seduai anak Dara Jali ke benama Sinak nurun kai nyauk laban seduai ka ngambi peluang nya endur seduai berandau deh berandau ke utai ke nyadi ba seduai iya. Malam nya. Laban seduai sama digayap orang. Orang kena dikelala seduai iya. Nya alai nya ngasuh ati seduai iya dia enda tebelunggang sekali. Jamah Tegong seduai menyadi Kilat nya tadi. Nya sina madah enti Kilat ngeretai baru ngayap iya. Sigi ka nitih iya ku iya nya nih lepa datang. Dara cherira tu tadi. Nadai ke datai dia jaku iya semina iya tuchum dah ninga sida ke nyebut nya tadi. Nya alai iya kelama-lama udah nya tadi seduai ke berandau dia mayuh meh utai ke dikerandau ke seduai iya sekumbang ke nyawa nya tadi. Enda berasai seduai penyu datai derumah baru udah nya tadi. Nya baru seduai nemu tuku utai ke nyelai nyadi ba seduai iya malam nya. Hari penyu tinggi setinggi bala pengabang ke datai ngantu gawai ngambi jerami ba rumah Temenggung Demang pan nyau majak mayuh semayuh datai. Taja pan gawai nya ukai nyengala gawai ke besai endar. Tang semua orang ke saum pemakai enggau sida ngelama tu datai memegang ngantu pengawa sida sekali nya. Nya alai rumah sia meh pemayuh mensia ke datai ngagai gawai nya. Iya murang nya deka niki dia tebung seduai kilat pan lalu mansut kediri ari dalam babas. Lebuh seruai pansut dia orang lalu ngenung. Ngenung semua orang meda seduai menyadi iya. Ooh lapa seruai nyau laun datai da anak. Kami tu nyau ka beratur niki tu. Mimit da enda seduai ampit betiki ke orang. Ku orang ke dia nya mapai keduai menyadi tu tadi. Udah ka enda nurun tang udah nya. Nyau bebali ga ati nyepi diri ke lama enda kala nemuai kitu. Ari nya kenuai menyadi lalu bebai ga lalu nyadi. Nasit metu nya datai benung utai ke ngena maya tu maya kita ke tiki ke orang. Ku saut sida menyadi nya. Ooh niki manak nyetai kami bayak kami serumah tu. Nadai tentu mayuh iga, ku apai tuai nya tadi. Orang tuai siku deh bejaku. Au mapai nadai nya salah deh, ku saut sida menyadi. Nama da sida parlu deh tiki ke orang. Chukup meh sambut orang ke empu rumah tadi niki ke pengabang. Sida dilanggar orang berengkah ari pala tangga nyentuk ngagai pala tangga sepiak. Nyadi Tegong seduai Kilat sama gegining merening orang nyangka icha ka peda mua indu ke udah gayap seduai malam nya. Iya meseda datai ba ruai gali enggau ruai Temenggung Remang. Dia seduai tepeda ka cherira seduai sinak pan sama bisi bediri dia nyibur orang ka mansa bejalai ba ruai sida nya tadi. Tuah pia lega kih ti seduai meri tuan ngirup basah seduai dulu ngirup. Ti seduai enggai tua ngaga diri enggai ga ngirup nya. Pia ku Tegong tu madah ke Kilan. Ndai mari iya makih ku Kilan ga. Nyau ke lama-lama sida ke bejalai nya tadi nengah ruai nya sida ke nyau nuntung ba tengah-tengah rumah nih. Iya nya ruai jalik seruai Temenggung Demang laban seruai nya ke berimbai bilik. Datai dia orang indu pen lalu nyua ke ai tuak peda kenu ada tekenyit cherira seruai sida meda seruai iya. Kilat laban iya ke dulu bejalai dulu agi desua ku rindu. Irup wai tuak kami ku sinak ndi meh dulu menyadi sekumbang bala kami ke niki tu seduai lalu udah ngirup setitik seduai ka ngeraka seduai. Pia ku Kilat sambil tuchum bejaku enggau sinak. Ka enggai ga sinak wai ngirup tuak nya tadi. Irup muai anang meh jaku. Tu tuak aku. Kati ko aku ngirup tuak diri empu dah. Ku tudah sinak ga betalat ke jaku nya tadi. Nai sigi tuak diri empu meh penirup kitai. Enti nganti kitai bala pengabang kami tu ke mai tuak. Kami tu sigi. Nadai kami mai tuak sigi ngarap ngambi kita ka kami ngabang kitu. Ku saut Kilan ke malas jaku sida nya tadi. Kati akih, dapih aku penemu dek, ku iya malik ngagai teguang ke belakang ke entudi iya nya tadi. Ya iya, sigi pia mih menyadi. Kami menua nyin enti indu ngelanggar pengabang baka seduai tu sigi ngirup dulu sebedau nyua ke changkir nya ngagai orang. Keba indu kami menua nyin menyadi enti enda atam asai iya enda ngurang bediri bedijir ba ruai tu iya ti meda pengabang niki pia ku tebung ngelaki ke menyadi iya kilat nya tadi. Nya meh ku nyerita wai ada leling tu mata cherira seduai sinak betundi kilat seduai tebung nya tadi. Lapa deh menyadi irup meh nya. Ukai nya bangat besa ni tuak ke udah diri ke nuan nya. Nya. Bula sida iya di belakang nya. Peda deh sida nya deh. Nyo lain mua sida nya nganti diri nyu lekat nama seduai pia ko seduai nya ke tadi. Nyadi tudah sine agi ke kiting megai changkir tuak nya tadi. Amat gendo. Tada langga dia ne ukai nya tebangan rachun tuak nya ngasuh parai. Ku apai tuai orang siku bejaku. Iya ke mai tegung seruai kilat niki tadi. Ninga jaku apai tuai nya munyi nya, nya baru sida ngirup tuak iya ke udah diri ke iya ke kilat nya tadi. Sereta iya udah ngirup nya iya lalu. Pelama ngagai pun tiang penyandih ba ruai sida iya, nyadi dia bisi mangkuk siti besai amat mangkuk nya ku jerita weh. Engka bisi ke sekitil buat mangkuk nya tak ambi iya mangkuk nya tadi alu diri ke iya memagang ke engka tuak ke dipegai iya ngagai mangkuk nya tadi. Meda ulah sida mensia nya cherira kelalu belanda ga ke bilik. Lalu ngambi sigi agi mangkuk ari bilik. Peda tebesai agi ari nya sida nya tadi. Ambi iya baru tuak enggau kitil. Nama nya kitai temaga lalu siuh ke ngagai mangkuk nya tadi ai. Peda terlalu mili-ili laban tuak nya nih. Nyi menyadi tu irup seduai seduai nguma kediri mai keduai bebuti pia ku rindu. Nadai ku enggau iya meh menyadi ti seduai ngasuh keduai ngirup tuak tu. Iya genang amat ungkup keduai pia ku seduai menyadi nya. Kati agi bisi. Tuak kita menyadi da bilik din? Ku Tegong nanya. Oh bisi menyadi anai irau nuan. Tuak sigi mayuh lebuh maya begawai tu. Engka muai. Enggai ke tak nadai agi. Enggai ke nadai kena kitai bebuti sehari-hari semalam-malam tu lagi. Pia ku Tegung nyaut. Au deh nya seduai menyadi nya palu deh bantil orang indu sinak laban ke enda ngelala kilat udah ngayap iya malam nya tu ai. Kilat ga dituju iya. Pia ga cherira iya lalu mantil Tegung. Tak ada gasak seduai menyadi nya udah nya ai tuak tadi nya. Asai kempai nanggung orang indu. Peda udah langkang tuak eh dalam mangkuk nya tadi. Tagi awas nyawa tu menyadi ku Kilan bejaku. Nya meri indu enggau pengabang bukai ke sama niki enggau seduai iya tadi. Sama bela ngenung magang meda jamah seduai menyadi nya deh. Orang indu pelalu enda munyi udah nya iya. Amat pama jamah seduai dia anak. Nadai kami menua tu udah ngereja utai baka agi seduai ditu. Ku apai tuai orang ke entudi seduai nya tadi. Nya apai Nyamai amat. Ai tuai indu dara kitai ditu. Ngipak aga gamal seduai nya. Iya ke bajik endar, bajik gamal. Landik ngaga tuak. Asai ke ka da bai pulai ke menua kin. Apai pia ku Tegong tu madah ke petuai nya tadi. Iya perlu tuchum mening cherira seduai sinak nya tadi. Nadai ga enda ganak ti utai asai tak betul bai meh. Pia bedau meh seduai nya bisi orang empu. Aku enti baka seduai heh udah nya neh kapa ngalau nya pia kitai mempu nya. Ko tuai nya tadi nyaut ngapi ngapi ke utai dia nemu endar dia. Engka orang enggai apai mar ga kitai tu nya tadi sida ke indu udi. Kumbai nana milih sida ke dua nya seduai nya kada nyeka nya ke keduai dah pia ku Tegong ga jaku ngapai tuai nya merening ke ngagai cherira enggau sida sambil tuchum. Nama ngasuh nyenggai anak. Peda di mata seduai iya dah lelintok merening seduai. Nya meh tanda iya anak seduai iya nya rindu. Rindu ka seduai iya nya nama mata rindu meda kitai bekinya. Nemu deh kami tu nemu utai anak udah tuai tu. Ko apai tuai nya ga bejaku baru ai. Nya meh ku jerita amat ta ukai memain ati sina seduai cherira. Udah ke meda ulah Tegong seduai Kilat nya tadi. Iya ke udah meda Tegong tuchum. Endang penti iya. Orang indu sigi abis sekali ati ti udah meda iya tuchum. Merening sida iya. Ha seduai iya tadi pan lalu mulai kediri ke bilik udah nya. Nya enda meri orang bukai ngirup agi nama kebuah seduai pulai ke bilik nemu. Datai di bilik dia seduai iya lalu minta ganti indu bukai nyibur orang ke mansa ruai seduai iya. Seduai iya nya enda tan agi dah. Ati seduai iya jamah seduai menyadi nya tadi. Nyadi maya nya dia da anak Bujang Jalik menyadi sinak ke benama Intai bejuluk Langgai Baching. Ya mayuh orang ngumbai Langgai Baching tu empat tiang enggau baka menua dah. Ya ngelala tu kita ai burung ke dikumbai orang uhh kempat tiang Langgai Baching. Naka pemanah burung tu uhh ti terebai iya ga burak langgai iya panjai rindu meh meda diatu tusah ka temu ke kempat tiang tauka Langgai Baching tu. Ya. Ya. Nya alai Dia deh menyadi sinak tu tadi iya ke benama Intai tu. Meda ulah Tegong seduai Kilat ke diberi seduai iya ngirup tadi tang iya enda memunyi ari tisi. Iya maya nya benung kiruh ngadu kanggu alai ngengkah ke piring atas pantar. Ui sapa meh seduai nya tang ngumba kediri bansa nya. Ti seduai nya orang sengapa sia sai seduai nya lagi. Ku ati intai weh. Intai jaku bejerita ga. Sigi nya bujang tuai tauka nya bujang sekerang ku jaku kitai. Iya lalu enda bebini. Laban iya bisi endar ati ka ka cherira anak Temenggong Demang. Tang laban cherira tu ke pemilih amat deh. Ari nya iya nya tadi enda tentu bulih iga ngayap siku nya. Enda orang nyengala enggai ke iya tang meh cherira tu tadi nya. Liat endar degayap iya. Temenggong Demang seduai bini iya pen bisi mega ati deka ngatur cherira seduai intai tu tang meh pengawa nya deka dikejaku ke sida iya udah lepas gawai nya. Pia ku nya tadi weh. Ya. Ni enda tudah intai tu deh. Bisi enda liat ati iya meda ulah tebung seduai kilat ka betundi enggau cherira seduai singak nya tadi. Intai tu endang orang pugu berani ba rumah nya. Iya endang siku ari manuk sabung Temenggung Demang. Ketegal pemerani enggau pengering iya, dia deh Temenggung Demang tu arap bendar ke iya tau nganti iya nyadi tuai orang ba rumah nya enti nyema enti nyema anak dara iya Cherira nya tadi aaa setuju jadi enggau intai. Nyadi diatu kitai nyau ngenang pengawa sida ke begawai tu tadi. Au udah apus sekali besundang pengabang pan lalu dasuh orang duduk. Kai enda maya nya tadi orang nya baru nyibur pengabang ke niki deh. Ya. Umas ga mayuh pengabang iya ke ngantu gawai nya laban menua nya dia endang sigi mayuh orang begempuru enggau pangan diri. Nya meh laban gawai ngambi jerami tu nya ukai entu nyengala gawai ke besai dia diorang nya tadi maga nadai mega nyu sampal ambi nengih orang ngabang dia. Nyadi Teguang Seberai Kilat laban ke nitih kapai tuai nya tadi mai seduai iya niki ari pun tadi ne lalu duduk ba ruai orang ke nyambut sida kira iya takah lima pintu meh pia ari ruai Temenggong Demang. Nya mati cherira seduai sina tusah amat meda orang bujang dua iku nya enda duduk ba ruai seduai iya. Nama ne nyau nyadi meh pengawa orang wai sida penyu naka iya pengerami ga sehari hari hari nya tadi seduai menyadi nya tadi pia ga ngumba ga lalu enda mansang ngagai ruai Temenggung Demang. Seduai iya kiruh belaban enggau orang ngirup ngimbai ruai Kalai seduai iya duduk nya. Maya ke belaban nya, seduai iya enda mantaika bulu diri baka ke udah. Mayuh ga irup orang ngemayuh nya ke ngi seduai iya nya. Enggai tak nyengala mandangka diri nya lebih ari orang deh. Nama din tadi tegar amat seduai ngirup enggau. Tu ditu tak kurang lebih ga enggau kami ke ditu. Kurang bungah enggau seduai iya. Eeh. Kati enda dunggal. Tadi lebuh ke niki nyawa keduai iya bangat kelalu aus penapat. Ka minta ai ngagai kita serumah. Malu ga laban baru datai ba menua kita ditu. Nya alai tai tuai nya meh kena mantuk ke nyawa ti aus. Pia ku saut Kilan. Nadai nemu mantup ke pengawa senyawa ngena ai tuak. Enti kitai jaga enda mega aku nemu. Tang asai sepi aku iya kami sengapa tu enggau. Jaga udah mabuk laban utai ngemayuh nya ngis tuai te baka kena, ku orang nya agi nyaut. Enda nyamai endar. Tuak seduai nya tadi unggal. Enda ga tentu bisa, enda ga tentu enda nyamai nya meh. Diumba ka sungkak rindu ga tanda berasai nginsap utai ke ngemayuh nya, ku Tegong nyaut sida ke dia ke berandau seduai iya. Aku ka kindu ke baka ni kati pan pemajik iya enda mih ti dua utai ngemayuh baka ngan seduai nya tadi. Pia ku Bujang siko ga bejako adeng kakah. Ukai nama nya unggal. Laban seduai iya nya tadi. Enda meri kita. Uji ti seduai iya meri kita. Enda iya mayuh agi ari irup kenuai nya. Kada enda kurang lebih pelawa aku, kada enda mayuh agi kini, ku Kilat nya. Nyaut laki nya tadi. Eh kami menua tu unggal munyi ke madah ke seduai ah. Engka ke nadai jalai kami diberi indu dua iku nya ngirup nemu seduai. Ku laki siku ah. Mayuh orang ke betunga enggau seduai dia empat lima iku bisi bujang dia. Nai iya lepa nya bansa nya unggal. Ku Kilan ga nanya lelaki nya tadi. Nemu. Seduai unggal beda nemu seduai engka seduai nya enda nemu reti kami ke ditu engka seduai nya orang menua bukai nya mih enda udah menua tu ke pama amat ba kami ke laki ditu nemu seduai bepilih amat weh ulih ngenatai kediri ba seduai nya iya ke mangah amat tang ba seduai. Laban ka seduai ke baru datai ditu wak ini unggal ba menua kami tu. Nyangka nya ka seduai teka enda entu tak bangat kasar enggau seduai. Ko lelaki nya ga lalu ketawa mega ka. Aaa ninga nya tadi dia dikira seduai teguang tu sama tuchum. Iya ke bendar anang ke orang indu nya bisi jai enggau seduai iya. Tau ke bisi muru seduai iya lebuh pengai iya. Nyau ngasuh indu ke gagit ati deka ke seduai iya. Nih. Aaa nama deh wai rami bendar mih orang bebuti betundi ngirup sehari hari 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 nya tadi enggau pangan diri. Orang ke empu rumah enggau pengabang ke datai nyau ke lama lama dia deh seduai menyadi nya lalu debai orang ngetas pintu. Tu main sebengkah ga tu rindu sebengkah ga enggau orang ngetas pintu ku jaku. Agi agi bisi pengawa tu diatu enda nyau bebaru tu selalu nebai orang ngereja pengawa tu. Nama nya tadi utai ke dikumbai orang ngetas pintu. Nyelai nyau kelalu lama nya tadi Dia disida iya berengkah ari puting setak muak ari ili. Bendar amat sida nya tadi tang nadai dikelaung ke bilik. Pia mega semua tuak ke diberi orang tadi ukai nya mimit deh. Mangkuk kena sida ngirup nadai dikelaung ke sida. Semua dirup magang-magang. Bisi kedua nya tadi enggi orang bukai kira ke ngelima pintu meh udah dipasuk sida iya. Udah tanya deh mabuk enda dapat agi angkat. Din nyau keluai kin mung terentang din sekeda tadi nyen sambung sambur mutah nya enda memau ke demo pintu. Ya aaa lama-lama tadi semina tujuh iko aja sida bedau nyengkaum Tegong seruai Kilat nya tadi. Nyadi rumah Temenggung Demang tu panjai bendar ku cherita wai enti iya dapus ke lebuh ke ngetas pintu nya. Engka enda ulih sehari alai nembu ke semua pintu ri nya tadi. Iya meh kira maya orang ngulih ke manuk lemai sida perlu nuntung ba ruai orang ke ngimbai bilik Temenggung Demang. Nyadi maya nya semina liku lima iku aja sida tinggal. Tegong seduai Kilat lalu ditambahka tiga iku agi bujang bukai. Sida nya orang sama tan ngirup. Engka sama bela orang ke bekulit magang mega nya kini weh. Sama bela Bedau nya nya reti nya agi kering enda agi tan ngirup sida nya sida tiga nya tadi tambah ke enggau Teguh Mukilan. Ninga orang nya chapuh ba bilik pengimbai sida dia diintai anak jalik lalu tama ngagai bilik Temenggung Demang. Iya lalu ngasuh bini Temenggung Demang nyendiaka tuak ka pemadu bisa kena nyambut orang ke ngetas pintu. Nya deh gan, uji nuan ngawa tuak dalam tajau nya. Nya bisa tuak nya lalu bedau ditego, ku bini Temenggung Remang. Intai perlu ngambi kendi siti. Sai kendi ku jerita weh lalu ngauk ai tuak ba tajau nya. Bini Temenggung Demang seduai cherira bela kiruh nyendia ke utai bukai. Sama nadai beratika intai ke ngauk ai tuak nya tadi. Enda lama ga nya iya pan lalu ngengkah ke kendi tuak nya ba tengah-tengah bilik. Udah nya iya lalu pansut ke ruai. Udah tembu ngirup ba bilik orang sepiak, dia sida Tegong kelalu mindah ngagai bilik Temenggung Demang. Nya mutai ke dibai sida kenu nyu penuh bangkat, penuh lanji. Ditepu orang nya ke empu bilik nya tadi alai sida tama nya ari pun penatai tadi dini nama iya. Iya ka pengawa. Ngetas pintu tauka ngemit pintu tu dah. Kita ke nemu nemu tang engka bala nembiak kena nemu nama reti utai ke mai ngetas pintu tadi kitai sigi bebai nama nya bebai rengka kitai bebai keraga bebai kapa nya tadi laban nama kitai datai ba bilik nya pemulai kitai pengirup ne tadi lalu utai nya dialu tepu orang ngagai mak kitai memegang ngagai sintung ngagai mak ngagai raga tadi mayuh nya dah tadi. Nya alai datai ba mua pintu sida Temenggung Demang, dia bini Temenggung Demang ke benama Imas, Imas nama rindu tu nih baru iya disebut ditu. Imas indu padas besurik rekung. Pai raya bini aru iya ga anak iya nya bajik tu ai endu dara cherira dara bunsu nya tadi. Indai iya dah nah. Nama tu ditu ti nitih ke nama tu bajik penapat tu. Imas indu badas mesurik ku. Iya perlu ngelalu ke sida lima nya tadi tama. Ku orang kelia Imas tu mah indu bajik di menua nya. Keba enti iya makai pinang ku cherita nya wai. Senayau ba terkung iya pak pemurak. Sigi pia wai. Nya uji kita ke indu ke burak nya ji meda senayau kini. Rampang Pinang nurun ke baruh. Nya kebuah iya digaga ke orang ke gela besurik nama nya besurik rekung uhh leka ke nya ditu nya kitai nyau ngena intai lalu tama ke dalam bilik ngulu sida ke datai nya tadi. Nyadi lebuh nya. Sida lima ke endang matak orang ngetas pintu nya tadi lalu deh titih ke orang bukai mega lebih agi bala orang ke empu rumah. Nyadi kebuah orang nya tadi nya mayuh nampil laban sida nya rindu begulai enggau sida lima nya lebih agi begulai enggau Tegong seduai Kilat. Sida iya rindu bendar meda seduai menyadi nya ngirup. Tak nadai apa nama, tak enda lebuh mabuk peda sida iya. Pia mega tuak ke diberi orang tadi enda kala dibuai, enda kala seliah seduai iya datai ke licin mangkuk dikena seduai ngirup. Taja pan seduai tadi udah ngemayuh nya ngirup tang seduai iya lalu Lalu enda berubah. Baka ke baru ngirup enggau orang. Nyadi sida tiga ke bukai nya taji tadi uhh taja pan bedau mabuk tang sida nya selalu nagang diri lah enti ngirup. Tuak ke dirup sida tiga nya tadi enda ngemayuh ngi seduai menyadi nya. Ni orang enda irau ati. Meda ulah seduai nya ke ngirup. Nyadi uhh bendar mih sida ngirup dia datai ba bilik Menggung Demang nya tadi weh. Sereta sida tama bilik sigi alu disibur orang. Sida nya tadi udah nya udah sibur ke empu bilik bini Temenggung Demang enggau anak dara iya dia cherira pan lalu ada nanggung mangkuk siti dikena sida ngirup. Nyadi mangkuk ke ditanggung iya nya chukup besai. Engka iya. Bulih muat tiga butul ti butul kitai diatu nya. Mangkuk nya tadi lalu dirintai ke nunga sida lima nya reti nya tiap iku sida nya tadi nunga mangkuk siti-siti. Nyadi orang bukai ngena mangkuk ke mit agi ga diberi orang ke empu bilik. Pia mega intai sama ngena mangkuk iya ke besai nya tadi. Cherira pan lalu ngiri ketuai ngagai tiap-tiap mangkuk nya tadi datai ke nyu penuh maras gantang. Peda ke enu tak baka gesak ai tuai dalam mangkuk nya tadi. Udah nya intai lalu bejaku pia. Uhh nyadi tu pia enggau aku tu. Tak madahka pengerindu ati diri nyambut penatai kita ke ngulu kurang ke buti betundi ngetas pintu ke sekali tu. Aku arapka kita nya ulih ngenataika diri ba punggang setak muak kulu nyin. Enti rumah tu apus, amat pama kita enggau. Nya alai tuak tu pan udah mega diri kurang indu. Ngagai tiap mangkuk ke ba mua kitai tu, nya alai asai sepi aku umas meh alai kitai tu berengkah nyeradak ke tuak tu enggau. Pia da ku Intai bejaku tadi anak jali tu menyadi sinak. Laban iya nya bisi enda nyamai ati deh meda ambai iya nya kira ke nyau jinak jinak enggau tekung nya tadi nya alai iya dalam ati iya din ti asai di pia ku iya. Nya alai ke sekali tu nya kitai ngetu nangka tu dulu ba tusun ti ke 35 udah tu nya kitai ninga ka Cherita tu ba Tusun ke 36 bekeni ke gaya uti sida tu ke ngetas pintu laban diatu sida nyu tama ba bilik Temenggung Demang. Au nya alai engka tu dulu au kitai nganti ke betemu baru minggu dudi. Upa ku. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi purih bisi pantih bisi titi bisi tali bisi chuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke ketu. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebelik ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk kedidi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulung sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai. Pengingat Ha!